Okay, thank you, Leonardo and Gabriele, for that wonderful introduction. This is going to be quite a challenge, summarizing an entire year's experience in a few minutes, but I will give it my best. Oke, terima kasih kepada Leonardo dan Gabrieli atas sambutan yang luar biasa. Ini akan menjadi tantangan yang cukup berat, namun merangkum pengalaman selama setahun penuh hanya dalam beberapa menit. Tapi saya akan berusaha semaksimal mungkin. So it comes down to this. The MBA has been a dream for most of us before it even began, a dream that we all lived through during very turbulent times. However, it was a dream that we have all fulfilled, and today we stand here awakened and inspired only to dream bigger. Jadi intinya begini, MBA telah menjadi sebuah mimpi sebagian besar dari kita bahkan sebelum semuanya dimulai. Mimpi yang kita jalani bersama di masa-masa penuh gejolak. Namun mimpi itu telah kita wujudkan semua. Dan hari ini kita berdiri di sini dalam keadaan tersadar dan terinspirasi, hanya untuk bermimpi lebih besar lagi. 15 months have passed, and it feels like yesterday that we took the most important decision of our lives. And if you think about it, not much has changed. We continue to make big decisions. But today, there is a difference. We are far more prepared, better informed, and we have each built our reserve of knowledge against what's to come. 15 bulan telah berlalu. Dan rasanya baru kemarin kita mengambil keputusan terpenting dalam hidup kita. Dan jika kalian pikirkan tidak banyak yang berubah, kita terus membuat keputusan-keputusan besar. Tapi hari ini ada perbedaan. Kita jauh lebih siap, lebih berpengetahuan, dan masing-masing dari kita telah membangun cadangan pengetahuan untuk menghadapi apa yang akan datang. The past year, we have transformed, personally and professionally. And without a doubt, Star Bocconi has been instrumental in this process. I would like to take this opportunity to thank few of many that altered our perceptions by reinforcing the values this institution stands by. 3 tahun terakhir kita telah bertransformasi secara pribadi maupun profesional. Dan tanpa keraguan, Stebon telah berperan penting dalam proses ini. Saya ingin memanfaatkan kesempatan ini untuk berterima kasih kepada beberapa dari sekian banyak yang telah mengubah persepsi kita dengan memperkuat nilai-nilai yang dijunjung tinggi oleh institusi ini. I would like to thank Professor Gatti and Cerrone for reaffirming their faith in financial integrity and ethical conduct. Saya ingin berterima kasih kepada Profesor Gatti dan Cerrone yang telah meneguhkan kembali keyakinan kita pada integritas keuangan dan perilaku etis. I would like to thank Professor Daveri and Giovazzi's fiery debates on the world macroeconomic environment that today so govern and impact our decisions. Saya ingin berterima kasih kepada Profesor Daveri dan Profesor Joy mengenai lingkungan makroekonomi dunia yang saat ini sangat mengatur dan memengaruhi keputusan kita. I would like to thank Professor Castellucci, who pushed us to think beyond our boundaries, in understanding ourselves, human behavior, in pursuing our ambition that truly defines who we are, and ultimately guiding us to becoming extraordinary managers. Saya juga ingin berterima kasih kepada Profesor Calusi yang mendorong kita untuk berpikir melampaui batasan kita dalam memahami diri sendiri, perilaku manusia dalam mengejar ambisi yang benar-benar mendefinisikan diri kita sendiri, mendefinisikan siapa diri kita. Dan pada akhirnya membimbing kita menjadi manajer-manajer yang luar biasa. And finally, how can we forget the fun and the sound practicality of Professor Grando,
where there is a solution beneath the surface of every problem. We just have to keep drilling down. Dan akhirnya bagaimana mungkin kita melupakan keceriaan dan kepraktisan yang mendalam dari Profesor Grant yang mengajarkan bahwa di bawah permukaan setiap masalah selalu ada solusi. Kita hanya harus terus menggali lebih dalam. So I guess what I'm trying to say is what we learned in those classrooms were not just lessons on management. They were in fact lessons on life that we will take with us forever. Saya kira apa yang ingin saya sampaikan adalah apa yang kita pelajari di ruang-ruang kelas itu bukan sekedar pelajaran tentang manajemen. Pelajaran itu sebenarnya adalah pelajaran tentang kehidupan yang akan kita bawa selamanya. And then this experience would not have been complete without you. You, wonderful, bright, eclectic people that made this experience unforgettable. The depth of knowledge and experience that we have shared together in those boxes, lunch at friends, coffee chats at Francisco's, and our several night outs together. Those interactions will be priceless and unforgettable, for we have created something far stronger than a network. We have created a bond of respect, friendship, and gratitude. Dan pengalaman ini tidak akan lengkap tanpa kalian-kalian yang biasa, cerdas, dan eklektik yang membuat pengalaman ini tak terlupakan. Kedalaman pengetahuan dan pengalaman yang telah kita bagikan bersama di ruang-ruang seminar, makan siang bersama teman, ngobrol santai dan sambil kopi di Francisco, dan malam-malam kita bersama, interaksi-interaksi itu akan sangat berharga dan tak terlupakan. Finally, a heartfelt thank you to all the families that are here today and those that were not able to make it. Thank you for believing in us and allowing us to live this dream. I thank Star Bocconi for empowering our minds with a more open one. Thank you and good luck. Akhir kata, ucapan terima kasih yang tulus kepada semua keluarga yang hadir di sini hari ini dan juga kepada mereka yang tidak bisa datang. Terima kasih telah percaya kepada kami dan mengizinkan kami menjalani mimpi ini. Saya berterima kasih kepada Staybound yang telah memberdayakan pikiran kami dengan cara berpikir yang telah terbuka. Yang lebih terbuka. Thank you, terima kasih dan semoga sukses.